Subscribe khaidi Atin Bwkha channel no, bell icon no singdi kwtal kwtal video naina bagwi. Hingke chwng taklai phaimani khe basai, mane taklai phaimani ya, tabuk tini kok salaini phaimani khe. Chwng to bisi phuru football thwng, friendly match, nayok nayika, gayok gayika, nini camera person, nini recordist, nini direction khlainai, lyrics, rwchapmung swinai, rwchapnai, joto baino. Hingke taklai bo chwng khainai, haiphano place jaga thik wngya kho. Haiphano taklai khe chwng dana ni mungtwi khainai. Belai hambai. Khatijak nini bagwi nini kokthai khatijak nini bagwi hi, mani porai Bimol nai twi khainai hingke. Salo khe football thwnglai kha, hingke horo khe ai sarigo khe rwchap mwsamung sinai ta. Hingke nono, nwng goalkeeper bo tongo bwle. Goalkeeper. Ang khe se ang all rounder. All rounder. Mane, jodi bui mane. Abo bui mane. Asa so tharwi. Kuno gol gal kre, abo mane je mama na jaga gol de sarkar. Bo nokhor bai mane bini bwsla khoroknwi Ishwar rimani. Borokno nokhor rinani sujuk. Na thangnai Kerala o thanglaimani bwswk sono chwngkhe dara to aphro. 2016. 16 no. 16 no wngkha na. Kilo nukha mani. Market joto chajak bai kha. Tak to teisa rakjak se, aphro tak tei no. Tei no. Tak to bahut rakjak. Aphro se tei no rakjak. Aphro tei rakjak kamo. Aphro tei rak. Khai tei kamo. Tabuk se. Na tak se rakjak mo hino. Ta i aphro se. Japhro kwrak. Norok borok omo hai khe kwrak khlaimani bagwi no bo ragwi tongo. Kaitorni hamari, nokni hamari, lukuni hamari, jotoni hamari, omo hai khe chubaui yapri norok tongmani bagwino nini dara tabuk, norok tabuk kok thaisa bini khuktwi khwnamani jorarok. Abo bebak nokni tei Ishwar, Ishwar nokni khuktwi, nokni saktwi hoito dagiui rihormani, omo hai kaisa kaya phunukjakmani, ba lukuni bwskango bo kok thaisa sajakmani. Omo hairok abo bebak Ishwarni dan tei norok lukurokni, norok phaiwi chwng. Kaisa kok tong le, bachai, kaisa kok tong. Ishwar jotono no porikha khai bo, test khai nai hota. Ano phano mane ang nwng manjak mane alka, ang manjak mane alka, bo manjak mane alka, bo manjak mane alka. Khoroksa jotono test khai nai bo. Test khai nai hi. Boyo swijak ang, bo boyo swijak saliya. Bini thani, bini thani to, Ishwarni thani to jotono bini sajla, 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 sajla. Aboni bagwi borok je besi borok hamjak kugo. Abono test khaio besi. Bono no bo besi test khlaio. Bo bwswk dojjo tong. Bo bwswk bini langmano kwrak khai himwi tongwi man. Hamnai, ta hamwi tongkha tei. Teisa tongkha, hamwi. Omo no kwrwi. Ang jotono koinai suri jabai di hwnwi dana ni bagwi. Bono bagwi simi ya chini joto ni bagwi suri ba, suri bai jadi chini nukhung, chini bwrwi bwsa. Joto ni bagwi no chwng teibo kok kaham sama thung, kaham khe tongma thung, kwbwi khe. Borok bai borok hamjaklai tonglainani. Kwthalai tonglainani, hamjakmung rilai tonglaimani, tei khoroksa khoroksano rang ri borok kok ya. Kok bai, nijini phan bai, jora bai khaiya khe chubalai tongmani. Abono, abono. Sobse boro, mane kotor samung. Bono, ang hai bono. Hingke chini chwng taklai uansuk tongkha, dara, chwng to Rangchak Tripura Musical Group hwnwi khai tongmani agini si, agi ya, mane taklai bai 6 years. Ei, tokhi ta asuk de. Taklai bai 6 year. Hingke taklai khe Rangchak Musical Group simi ya, chwng agini simi chongpreng khe phaimani ba. Kwchar majak kisa kaklai bai hingke taklai khe chongpreng no bo include khaisinai. Nwng bo tongma ba. Tei chwng bo hakhe no uansuklai tongo, joto no chwng salaiwi bijai bai hakhe no uansugwi salai bai hingke. Joto chajak bai hingke ba hakhe no khlai lai sinai uansuklai kha ta. Hingke ang joto no koinai je nai tongnai rok, je khwnai tongnai rok no joto phaibai jadi 15 August ni salo je organization ni phang thung, je pha khlai tong thung, Killa o phaibai jadi. Killa aro stadium o wngnai. Stadium le bujo. Toma se ma bono? Killa Stadium. Mini stadium. Kila mini stadium hwnkhe nwng sajadi khe program khaimani jaga rok borok wngkha. Kintu chwng paithago jarok phinai taisa no. Hai le. Hai de. Ang paijak se tongma ba. Acha tei tangsa ang tuma se chwng daboni Damotini rwchapmung khlai laimani tangsa tong. Hwnkhe tabuk chwng Damotini rwchapmung to rwchaplainai dara, asai. Haiphano chini loge ani sala Rana phaijak, Rana belai tang kwrwng chini team ni no. Ang Rana bo kone aja oida. Ei, Rana. Phaikha, Rana phaikha. Phai ler to khata. O phai ler to. Bai, nono phai manjakmani bagwi Rana. Acha, cholo. Take dulok bai sabar lai na. Jorano mwsang rwi no agini kok rok mwsang rwi no rwkhwna ta o gan khai. Kha kwma o kha bisingo aro kha kwma lai thanglai mani haino rwtuk lai malai phe de ba. Belai muito mala tini. Agini rwchapmung rok. Hwnkhe chwla to khoroknwi. Chwla to khoroknwi. Hwnkhe taklai to football mwthang sinai bupha bwsa buma. Hwnkhe bwrwi teibo ma khlai simi bachai song tongkhe chini joto bwrwi rokno ongkhor rwlai. Chwngno kabaddi team phano khlai ridi. Kabaddi team. Abo chwngno kaisa. Mane special tei kaisa norok karwi kha. Pa, pa, pa. Lila lai de. Lila lai de, marang lai de takla. Marang lai de takla. Bo dai kabaddi player le. Kabaddi player na. Kabaddi player. Masa yo ke. Hai phano tabuk aswk thwngjak liya ba. Aswk manan maya ni uri kok ya. Hai friendly match si ba, friendly abo. Mui tok lai lai, hai malai lai lai kha. Malai lai ma se ba. Malai. Mano kok kwrwi. Bachai chwng uansuk mani tamo hai khe bisa o malai lai lai hwnkhe waisa phano at least joto to jani samai pailaiya. Hwnkhe waisa bisa o waisa phano omo hai khe malai lai mala hwnkhe khatang lai mani teisa pok lai ba sini lai teisa. Hwnkhe nini ai kwrwng lai mani. Kwrwng lai o, bwkha khek lai mani rok kisa ham lai mano. Kisa kwbang se hwnkhe teisa malai phikhe teisa bwkha thangsai phaiya de ba. Omo hai khe uansuk lai mani ta. Belai uansuk mani kaham uansuk lai tongo norok abo. Omo kwmajak, kwmatwi kwmatwi wngwi tongo. Ya tak dara bai bachai live no ticket singra de hai. Sing hai bai omo drone spy ro de. Tomo ta hai o. Moi ta oi thokra pere dro mani khe siroi ro. Malai dro si. To sas sing sidi kon nung no. Rana po sing sidi. Rana po sing sidi bo malai le. Sanani sai toklai nai chwngbo. Sikla phro malai la ha, malai man pora tamang thika. Pai pele ha, botok pai pele ha, aro pai pele ha. Scooter kalai, malai sing lai, pali pele la ha. Khapang seba no rutung rok pai pai gra. Khapang seba no, kha bising rutung, bopro kha bising rutung malai pele bose. Bose, bopro rutung malai thika. Salai mano bini rwchapmung jogoto, norok tabuk je sai tongmani. A jaga o bo bini logi song bai khe bumung da mankha, ba manjakha, ba ang bono bwswk chubamung ri mankha. Takswk jora de ang bwswk bono chubai tongo, abo jodi norok sanani sujuri khe bo ang je mansa chaitok nai. Sanani sujuk, sanani sujuk ang phano sai ri mano abo. Mano. Karon bachai aswk khe helpful. Abo bachai Bachai kwbang bachai na. Abo ang ya, Kaitor. Bachai aswk khe helpful, nukhung no twiwi dara no tei tabuk dara to omo hai position o tongo, hai phano bachai chakri bo khaio, bwsarok no school rohoro. A bachai saya phano ang sio, ang phai thang phai. sima. Thanglai se wng tongma ma sida. Hingke second bokhorok malai laiba se, boto pai pai ha. Abo khe mamoni sini kya. Tamoni dara no sung sini. Second bokhorok malai dara. Box. Second malai mani hingka khe chini a kami amchai rogo aphuru, chini nokni dara, mane chini nokhoro. Chini nokhoro chini babu kapu dara kotor song borok agi jatra party rok tei. Hingke rwchapmung buthup rok, rwchapmung rok tei culture rok bai kisa jorito tongo chini babu songbo. Hingke aphuru chini dara chikon Utpol hinwi bobo khoroksa. Ba, bo to saimanna, o ma, suya, swi kwrwng, aswk swi kwrwng. Bo Kokborok rwchapmung bijap, kobita, hingke tai tabuk kisa abono tamo hin, chini Kokborok bai ang kothoma jani cinema swimani aborokno. Sini kothoma yo, swimani ta cinema dialogue ta kok. Natok dialogue borok. Natok. Hingke bo na onek natok bo khlaikha, chwngbo khaikha ah jagao. Mane chwng thwi bai kisa kubuljak tongo. Hingke a somoi a jora rogo 1994 rokni kok abo. Hingke aphuru rogo bo rwchapmungno khub hamjagwi tongo, kintu jaga maya, tei bo school rokni program ba kunu para rogo club rogo jodi bongni jaga Durga Puja rok kailai aphuru. Hingke Lotus Club do hinwi mano kamini wngkha club? YCC. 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 Bong aro mix tai ko. Chini borok bo tongo, kuli bo tongo, wansa bo tongo, omo hai bong kami o to. Hingke ah jaga rogo program wngkha hingke bo rwchapmung rok rwchabo aphuru. Hai phano radio center rogo approve wngya kho bo aphuru rwchap phaiya kho. Khwnamani se abo ang khwnamani. Malaiya kho bo ano sawi ang khwnamani tai kho. Aphuru to ang bo bai aswk sini laiya kho ba. Hingke salsa Biswakarma, chini ah jaga Biswakarma kailaio, chini mamani no bini rice mill tongo. Belai khe mwsao bo. Hingke Mithun, Mithun se hinlaio, Mithun ni style khe mwsao. Hingke abo to Mithun ni jug le, Mithun ni jug. Hingke oro bo ri khajak ti. Are bap re bap. Mane Biswakarma ni arsi bajini kwchak rok khajak ti. Hingke mar khe mwsao hingke abono abo hingke o je ang samani Joton Bari o malaimani, ang je bono waisa nukmani. Mo ba a borok si bwlam bo sana kwrwng. Ni eko ang ma hino ta bwkhao bising bising o. Hingke o hingke chini ah jaga o dara chikon borokni dol aphuru borok maichomwi riwi yakhoi bathaklai tongmani jora. Hingke aphuru to para amchai rogo kunu jaga Krishna Ashtami, Radha Ashtami, ba kunu ekta program hingke kuthumlai thanglaio phailaio para rogo ba. Abono puila swkang eko culture no je kisa hamjaknai, je kisa juki gwnang, abo to mic bai mang. Monosa mwtai. Chini aro wansa rok bango, borok posa rok je monosa kore kore khlai laio. Hingke mic eko amchai rok ta hingke thangwi akoi sinijak bongni bondhu rok bai nimontron mwsalaio, talaio, omo hai rok ta. Hai nugo bono aphuru rogo. Hingke second time malaimani hinwi norok samani abo hingke chini nogo no borok aphuru koni ujen misil meeting rogo rwchapmani gan rok chini babu sio. Gono songkirton ta, gono songkirton. Hingke gono songkirton twi no chwng chini aro puila chwng motha khlai laio. Hingke chini dara chikon bo natok rok se khai ba rwchapmung borok khai, rwchapnai rok khai chini babu sio. Hingke dara chikon aswk aphuru rwchapmung haparo sokpaiya kho twrwk twrwk. Hingke bo kisa kisa swi tonmani aborokno bo aro gono songkirton rwchapma nukha hingke bono yapharna chenglaha aphuru dara chikon. Hingke bo bini to, bo khorang hamya hinwi nai bo sur khai khlai rio, tal rok jotono bo thik khai rio, kintu khorang ni boko bai ri maya, mosla rina rwngya tai ka. Musul kari rwchap maya ta. Epono omo hai khe bo tabuk le khoroksa ang rutuk tongmani borok mankha hinwi bono saka nwng rwchap mano hwnkhe, Bimol nwng rwchap di, mo gana rwchapnai le. Hwnkhe bo bini khorangno bobo chajak kha, hwnkhe gono songit rok hwnkhe kunu jaga program hwnkhe abo tai thaklai lailiya. Phailaikha, a chini a parani kwbangma borok rokbo tongo. Hwnkhe chini babu bo aswkno interest. Hwnkhe tei waisa malaina chengwi kha ta. Aphuru no hoite khe kisa kisa malairek malairek wngkha hwnkhe o. Abtwi khaino bwkha tei kisa sampa te, sampa te, sampa ka tei. Bwkha malai thangkha ta. Hwnkhe ang niji bo norok khai Bo hai amswk rwchap musuk khai na, na, rwchapma nang sai hai phano, hai phano hamjago, belai khe hamjago. Hor bwtwi khe ai thang chwng saimaya, Chinong Babu, Dara Chikon songrok bebak. Ekdom berama bwtwi rok khai na pal khai je tongnai joto mai chalai. Mane tai jeno program hamna nangnai kok kahai se. Emo bo khikrok yarwng narkha, kabo bwrwi phang kha. Aro to kata. Abo tikhai no rwchap lai kha, musuk lai kha. Omo hai khe no chwng kaisa sampalai khailai kha tai ulo khai tobo malai laiya no ba chwng tabuk je nok songsar khailai khe kwnwi bihik bwsai wngano omo hai kheno uansuk jaya. Omo hai khe no chwng bo bai kwrwng lai kha tai ko. Asole bini rwchapmung musukmung ni jogo twi no bo bai chwng kwrwng laio. Abo khe pura 100% abo. Abo 100% abo khijakna kok ya. 100% love, love wng thangkha ta na. Abo khe khijakna kok ya. Ang waswk no hamjakmani bagwi se. Malai thai, bini, malai thai. Bini rwchap musuk rok no hamjakma bagwi no ang bo kha bera khana hai ma tongo. Even tabuk bo berai tongo. Thik ase, chwla berai lai na. Je mokol kholoboi obono yakar thangphuru simi se thango. Bongni jephru abo khe chini ayang hapar paikha. Bongni jogoto phaiya khe ang oro sini laimani pore abo borokno sai mannai, chwng kaijak lamani pore borok sai malai. Ang nogo muya ondro banta mosna hwnkhe tei khe ang ma chaliya. Borok mangse thangwi oro nanglai phailai tongo hwnkhe do kok kwrwi. Ang bo aswk hamjago borokno. Dara. Dara bachwi hwnkha hwnkhe chwngbo thwina nailai tongo. Tini Jayanta phainai, Kwplai phainai, Gotom phainai, Usa phainai hwnkha hwnkhe chwng chaya karwi phano. Mai chai to thalai ma. Aphuru to college o porai tong chwng sikla ko. Hwnkhe thangwi tamso. Mol jeng Jayanta. Mol jeng hamjakma jora jege Jayanta aphuru bo. Khoroi chalai kha ta. Abo bong lama borok. Songsano mai chang kwrwi khe song chalai kha. Mui hwnkhe abono bagwi chalai kha, omo hai rok tongthoklai phailaimani chai ko. Mai songjakya hwnkhe muri rok to tong, chana rok to tong. Chalai kha, chalai kha, tagari rok bulwi bai je, piyaj, moso, kwthang, thok kwthang rwi bai se bai do. Amo to sajaknai kok kwrwi nai, kaham khe tonglaimani bo hai le. Mo jogot belai kothin. Kothin mane belai kothin bachai samo hai. Kothin. O, belai. Nwng relation narwk tongmani kisa, kisisa, second kaisa bising bai bo thang mano. Hai phano je wansugwi hingnai thangnai rok, borok khe omo hai no aswk obo khlaiya. Chwngbo khaiya, karon aswk chwng malaimani chwng to ta wngkha na bwle belai bahut wngjak bwle bo chwng to walaima bo kwrwi, kha khelaima bo kwrwi, hwnlaima bo kwrwi. Hai, waisa waisa haino bwkha tongthai kisa misa manglai abo to. Part of life, hai phano serious o kwrwi da. 96, 96, 97 hoite nang borok pura nok kaisa hai close wngjak. 97 ni simi da chongpreng chwng jephru chongpreng khalai kha. 97 hoite borok pura nok kaisa hai sob somoi. 97 o, 97 ni simi le chongpreng kha, 97 o ang khe general secretary tak chini borok gwnang swi kwrwng Bikash Raidon khe president khe cashier se bono se rwlai kha, no de rwlai kha, ma phuru cashier na wngtwi na. Cashier. Oh, na, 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 Tapos, Tapos. Tapos, Tapos no se cashier rwlai ang, tang mui tongma kha. Haphar khe chenglai phaimani ba hopong glang program khai khe phai phele ang khe mo no rok borok no thangwi. Abo to rwchapmung, modern rwchapmung haphar rok. Norok no karwi to tabuk mane laibuma o sawi se kok sai se maya. Sido bo to bui suikhe suijak sinai. Kwcham nukgo, chwngbo kwcham khana lai kha. Je twlwk twlwk nini takto samani guitar, keyboard rok hin swkang swkang je nuklaimani, first time norok je khai, hwnkhe o modern culture je lama o hin phaimani. Boni dara tei onek kwbangma takto Tripura o pirjak laha, kintu main yarwng khe nirok si hai se. Hwnkhe o yarwng jaga o chwng tini bachai hwnkhe khna laha ble, ni bwrwi bachai hwnkhe kabo khna bo. Tei ja bachai ni khuktwi teisa kaham khe khna kukha ni bwrwi to lajak. Hwnkhe bo tamo cherai khobla. Cherai tho ni yapha. Borok kaisa kumun, borok kaisa kumun no manjak kha. Aboni bagwi borok se saimai. Ang kwthwng phuru se manjak phaikha. Ang ani bwhwi ta, Babli song borok khe belai mwnwi paikha ta. Aswk hwnkhe chwngla aphuru chwng college o porwi tongo hwnkhe mai program hopung khlai phaiwi mai changani songani khe bachai se tong khe je tongma jaga rwkthar lai khe haino thang. Abo ta, inda tabo han bang sa le. Tabuk aswk kwdwkma romwi se culture o tei tak da roi bachai mili tong hai ya diba. Hwnkhe nukha norokni family tak bachai ni khukti chwng just khna o. Mane buthu hai ekta family hai sing tangha. Nok phaile no bachai sai tongo, mane nije chai bai narak tongo. Tabuk ni rwchapnai rok thik bwrwi bwsai jodi culture wngkha hwnkhe sohojogita khaidi, bwsai bo kaham wngdi character ai ble bachai. Ang ani bwsaino maya nangtwino. Nini Gautam, Kwplai, Usha, Manosi, Sanjita, Sanjita songkha aphuru Agartala sohoro tongphaiya, para rok bai phaipaima ba, tongna jaga rok. Thuna ni jaga rok. Hingke guardian hisabe bo to bihi gwnang jaba, borok aphuru kaijakya kho. Hingke bara se tongo joto jaga allow wngya. Khub kosto, bono a life rok no ang uansugwi naikhe. Wngkha ri kwrak twi phaijakya rok, ri kutung twi phaijakya rok. Masingo kwrwng phano ri kutung twi phaijakya. Ani bed cover dulai rok, amtwi rok hore ang borokno ma chubao. Ekdom. Ani bwsaino je hamjaktwi, ang borokno bo aswk kheno hamjago aphuru. Mane, waisa waisa program thanglaina hwnkha hwnkhe ang lama hormaya. Kirimani, guitar khoroksa phaiya hwnkhe bokhorok kharap wnglaio. Bokhorok sa wnglaio. Tongla de liquor sa phano kapsa nwnglaigra de. Chini liquor sa rok khani oi thanda rok khairimani samlok. Muitu da mankho sai mano, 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 mano. Hingka hingkai mai ma chalaiya lenglai phaikha phung. Eko thajingo, eko takhuk bo tabuk sorgo thangkha. Eko, eko si tam thangkha mukuli baba. Mukuli. O Sabitri songha kamini. Banthu khaibi Madhurjo. Madhurjo. Madhurjo, Madhurjo, Madhurjo. Norok bo jaga bo kaisa program khaina thangmani. Watwi ni bagwi khaimaliya norok program a dino. Ang bo yang aswk horsa tension. Watwi borok gari bai thanglaimani aphuru to bus bo ya. Commander se commander, gari commander. Koklai laijak karwi na ekdom. Abo yang Ramnagar. A dino gan thaisa sur khailai phailaijak norok a gan. Bondo taisi taisi tano taisi sala. Kiyokjak khumbai nini. Abo a gan no rwchap khai ang Madhurjo Koloi no khatango tabuk bo. Bini pura favorite abo. Hamjak sugo. Madhurjo Koloi no ang bini photo bo ton ri phaio. Abo tongo Madhurjo Koloi ni. O hamjakmani bo rwchap musuk rwngya phano. Kintu na belai helpful. Logi logi. Belai help khai. Sudu bo ya bo hai tei bo Madhurjo Koloi hai borok rok bo borok ni logi tongwi hamjakmani chini borok rok eto kok rwchapmung mwsamung rokno eto hamjago ta. Bwkha bo kaham le, bwkha bo kaham le. Omtwi rok nugwi phaio. Hingke nini dada sori hamya, sak hamya wng thangmani ulo. Hai phano ang bono bwkha mwthwiya. Naidi, nono tabuk porikha mulok wng tongma phano, hoito nwng tabuk wngkha tai khoroksa ulo wngano ta. Jotono kaham kwrwng khe Ishwar toniya. Nwng bo o haparo je swk rwchapma twi nwng sinijak kha, nini tongmung chamung bebohar, nini khorang, khorang to abo Ishwar ni God gifted. Abo kebo rimaya, keboni hoito nini khorang ta kwrwi phano nini khorangno, mane nini swnamjak nwng rwchapjakno tei khoroksa rwchabwi haste haparo pinjagwi tongo. Ang se rwchapma, ang se rwchapma tongo. Ang bono sao, abono hai phano kha ta thwidi, kha thwijakna kokya, nini takhuk song, nini bukhuk song, haste haparni nini ma phani soman, swngchar gwnangwi nini age gan rokno khwnai tongnai rok, rwchapmung rokno hamjak tongnai rok, tabuk bo aswkno hamjagwi tongo, nono ringlai tongo, nwng hamnai. Hamnai, hamnai. Hamnai. Ang bwkhao aswk khe ang biswas tongo, mane Ishwar bono hamrinai. Hamrinai, hamrinai. Nwng ang kebo hamriya, Ishwar no hamrinai bono. Omono. Hingke abono joto nai tongnai rokno ang abono nini khuktwi nwng koiri siri bini mungwi surinani bagwi, nini darani bagwi kaham kwrwng khe norok bai teisa langma kubulwi tongmano twi khai yapri baksa khe him tongmano twi khai norok suri sandi di lukurokno haste hapangni lukurokni thani. Hwnkhe aswkno tinini aswkno wngsinai, chini chwng next o tei waisa phaiphinai tei kubun jagao tei chini team ni joto bai kok salainai, chwng tini malailai ha ta Bimol Bachwi tei norok chwng chini on behalf chini Rangchak musical family tei Chongpreng musical family ni wngwi, choir group family ni wngwi chwng jotono koijao darani bagwi suri baijadi, darani family ni bagwi dara dakti hangwi bacha manthwng. Agini hai teibo agini sai teibo phang khe khorango bono sak langma boni phang twiwi totally kaham khe bacha manthwng. Hwnkhe ang jotono koinai omo boni bagwi surinani bagwi tei jotono no 15 August ni salo Killa minister ni phai manjak phaijak jabaidi. Chwng da Bimolni bumung tei sarigo, salo khe football thwnglainai sarigo chini cultural program wngnai, khatijak nini bagwi, Bimol night hwnwi. Jotono manjak phaini bagwi ang jotono koijago. Swngno swngthok tini bagwi jotono hambai. Thank you very much. O darani rwchapmung, o toksa rangchak hi bo stage o rwchapmani sak kaham phoro. Bono nailai phika hai tabuk chwng mwsamung Manosi bai rwchaplaimani stage o. Bo hapingo hi hwnmani, bono bo chwng kisa video nai nini phine. Hwnkhe chwng darani bo live perform khlaimani, stage o perform khlaimani, Tring Mela o boni sak kaham. Ang video sak narwkjak tongo, bono kisa nai nini.